Śmiertelnicy to żałosne i śmieszne stworzenia. Dlatego my, umarli, rzadko czujemy potrzebę interesowania się ich naiwnymi poglądami. Chyba, że dotyczą nas bezpośrednio. Al Capone, przestępca z rozdętym ego, oczernia umarłych, twierdząc, że duchów nie ma, a sztywniaki gniją w piachu. Mała prośba. Nakłoń go do zmiany zdania. Al Capone jest przekonany. Że duchy nie istnieją. Udowodnij mu, jak bardzo się myli. Spraw, aby uwierzył, głęboko uwierzył. Śmierć. Al Capone jest przekonany, że duchy nie istnieją. Udowodnij. Śmiertelni. Al Capone jest przekonany, że duchy nie istnieją. Udowodnij mu, jak bardzo się myli. Spraw, aby uwierzył, głęboko uwierzył.
ten przeklęty policer kazał mi węszyć na pogrzebie babki Ala, a przez zbirów z naganami musiałam się schować w trumnie. Kumasz akcję? Nagle zrobiło się naprawdę gorąco, rozumiesz? Teraz jestem kubką popiołu w tej urnie, a Al myśli, że to prochy jego świętej pamięci babuni. Byłabym wdzięczna, gdybyś mnie wypuścił. Karta mi nie szła, ale i tak miałem to gdzieś, bo i tak grałem za forsę Ala Kapłona. Cholerny kropier tak bardzo bał się szefa, że robił przekręty za każdym razem. Złapałem go za rękę, ten cwajak jak nie wypali mi w bebechy ze swojego pistoletu nakapiszony. To nie w porządku, muszę wyrównać rachunki. Krupier, a biega jak sprinter. Teraz ty tu jesteś szefem. Może chcesz kogoś przycisnąć? Zwoł mnie wodnym wstrętem, duchem oceanu, syreną głębin. Przeklęci niech będą potomkowie małp, którzy rozdzierają fale i wrzucają w ich otchłań sobie podobnych, zdolnymi kończynami zanurzonymi w cemencie. Teraz uwięzili mnie w tej ciemnej pułapce, z której nie mogę się wydostać. Gdyby tylko śmiertelnicy zechcieli opróżnić tę straszną zęzę z wody. Thank you.
Bezmiar oceanu znowu należy do mnie. Będę zaszczycony, mogąc ci służyć. I wstrzymaj się ze wstępniakiem, bo kroi się niezły materiał. Byłem ulubionym pianistą Ala. Uwielbiał moją pieszczotę klawiatury, ale wszystko skończyło.